paglongkam habekro arong ame karkali tang kanyan se achor kori kropi kensara ke soka chelang japan pura kelap ka changpon Kardom pinyel ke news lang mga tan banjin nili theng tam tawbi Abirta ang tan ben arjupon ikta Lakaing Korapon Nilip constituency ke parlo Sanglangkhat picnic spot along Chukiala APSLC youth wing atum jakong kachiprangamay kang nipon Karbi Anglong Autonomous Council bangpu kang wa apornang te bokbom pena joksi asong tin atum ta metang asong kachipang tang ponji apan ke klempon bom ason thak si pini lethota Sanglangkhat picnic spot along Chukiala APSLC youth wing atum jakong kachiprangamay ke padopon labang so mai long divinson be pensi mai chepem pu ponlo lapen mai ke phalam theregon phangchu pena joksi than ponlo lapen darwin taran pen salhi pachini ponlo bangso mai long kachingwai ponke kewangji MSC bang phukang wai hod kupuson pensi nile balong pen da MSC kachpai dun thekjima pola mahu chingki chingwai pon bangso mai long sar samson be bokajan LA secretary rojina rong PP nile women wing president lapen nilip along apestin a present secretary lapen member ran chetong dun HC mesen pen APSLC amai pachun ponlong pa melo chukia lapen philip tisuloti ki minus Karbi Anglong APSLC yodwing sahin pen mai ke do pon mate cherok tok amai ke do pon ke lahan lo non ke wang ji MSC ke lik ji ahut nitum puthot angdang ke chpethei ponje phansi nitum puthot pini chingwai chingsai lo lasin nili tuma hin pen ning ke thei pon ke dak MSC ni tuma MSC along ni tuma along 30 plus apuling do labang so along ni nilim ni labang soang bong ni jongjong pen ning ke thei da mang ke lalo je 28 29 abang ke ni tuma munit si dolo mate labang so apuling station an mang ke ni tum highway pu pusi ni tum ning che thei dam lo Ele tum PS30 ang mong pen tum PS ingkora pli baknya tum highway ki pusi tum ning thedo pipo ma pulote non itum atok ano inglong do pen thoi do sitame la ka do betum dame non 4G akailo posi ka do betum dame non social media long dame thek long la pen itum Karbi Anglong non ku PC claim bom ma la pen ku ansi vir ma ching thur ma ka do verat tum ke hakhi cho mane chini lab lo pen posi mane tum kamatha tar lok ke pleng sa de pen posi mani tum ingwai pameji la pen la kangwai lo la ke itum khai tum ke ning dok pe me mani pas ingwai po la pen khere nang ji po kamatha pen posi non tu election itum ke la PS ingora pri bange tum haji posi ning ji thepono o neli men ke samson be neli non bokajaneli long secretary posi dang bom pini wala masome lang chitong putha phani manali pini ladak nilip CC mate ladak nilip constituency long ladak youth wing mate youth wing executive meeting ladak ki bipon long pinangan owe ki mitung kechrap ke chetto ki do son si thek pon long lapen kewang ji MSC hut sitame ning thek long ben ladak isi mesena tomon son si nili thek pon long lasi nilip arat sitame koan arj nerji ge ding ben MSC mate ladak EM keman me kawai data son si thek pon long lasinon kewang ji MSC ge ning thek long ben ladak ta tomon messenger ponji pusinil ning chethepon Mahamaya constituency ke parlo pon pak longkam ahawar nujok thepi habe klorong ame karkali tang kanyan se achor sangpi kori kropi arta ningkan trok kep alang li kensara ke so kelong logajok keso kachelang ja phan pura Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang yem lunsing teron la pening ke mebang phubang pia tumalong keso tera hem asang ho tumpen kerap ka changpon paglong kamahawar nujok thepi habe klorong amekar kali tang kanyan se achor sangpi kori kropi kedam tang jekleoni aprang pen prek jaga keso ka cholong loka jok se ka chelang hemalongan keso chelang damsi kensara keso ang thek nang klang roka jok alang litum akhya dat ke don pen keso chelang si longle phelang kacho pangreng abia chainong anta chepadoi lablo bonta keso abang memete rajok Guwahati kalite dipan keso ka chelang damji apan ke toy thu hot anke alang litum arideng akhya dat asap soweta ka wete rajok hemalong si keso pachachak nang aret anparke thangta claim thek thedlo lasi kori kropia pan keso kelang jia pan pura Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang la pen yem lunsing teron anparta ningke meabang phubang phia tumapan kerap ka changpon
matum da khan se hem along na ke humri mate la bangso kisu project ka kisu along na ke humri pot frangsin da prang ke bitung do an phanta kardom na ti pajer iglo kardom jesemet pet lalo da ke habik rorong ni okhipi habik rorong nili bangka gang burasu pu iglo da kania hanse pu da bangso achor kungri kopi kisu bang project mana che thok kang lun lo cancer da kisu atai pason se dulo asalang litum akachilang dam je phan along kapek ta dam lo long le phelang pen cheng lok achai nong along hong chupang reng an sam melang tu che jor lab lo oi phisi tame bangso kisu bang non pu anda che pa ming edet lo la se konsil ke chari Karbi Anglong autonomous konsil em la pen cm dr tuliram ronghang alang litum pen rap do na sonte me parpik pon nili rong asar asupo hoi hen pencil bangso long bangke nang chuning ridun bangke padul lasi jasemet pet ke thekiding konsil ke chari tum rabji puning ke thedam tadu lasi tap thek asonte akomi parpik walang litum kisung binong lo lal Nili hamsar kiso. Kiso ini kan ikan ke abelang. Leon ni bak sidulu so secaji leon ke ha. Doktor tu malong report long lo cancer puta ha. Amane ke ha Guwahati inke dipu yala na penithu inke Japan edalo. Mat khrosa ve ma hem chi bira ase. Nili tum non ke chuni tunggang ke ha. Konsil ke thei geding ke chari tum phan las yam tum phan sita me ninge me par pik ak hai doktor tuliram rong ha phan sita me badak mahamaya emisi don sing terona phan ka hai phan sita me am ke chorak hangkang jahang palam haja kai sil sita me hangrap thek te alam na pinya Abirta ke lang se kang tong poniglo do me tham mi korang tu